Primeiru-Ministru Xanana Gusmão husu enjeñeiru munisipál sira preparadu ona atu lidera desentralizasaun. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o apelu ne'e bainhira loke ofisialmente formasaun téknika integrada ba kuadru tékniku Programa Dezenvolvimentu Integradu Munisipál no Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku iha salaun Delta Nova Comoro. Xanana hateten, nonu governu konstitusionál prepara ona implementasaun polítika desentralizasaun podér lokál iha tinan oin. Tanba ne'e, munisípiu sira tenke iha kapasidade atu planeia, jere no ezekuta programa dezenvolvimentu tuir nesesidade komunidade nian. Nune'e, tuir Xanana, liuhusi formasaun ne'e, kuadru tékniku iha munisípiu sira bele sai preparadu liután atu jere projetu dezenvolvimentu no implementa polítika desentralizasaun podér lokál ho efisiénsia no responsabilidade. Loron rua iha ne'e importante tebetebes. Tanba ita hasoru malu iha fatin ida-idak nian, imi-nian sira-ne'e temi atu fó governu lokál ba imi. Rekursus umanus tenke maka'as, tenke kompetente. Tanba ne'e maka loron rua imi mai diskute iha ne'e faz parte de prepara imi. I mós ita temi ona. La'ós eleisaun iha fatin hotu-hotu hanesan. Sé maka preparadu liu, sin. Iha finansas, iha planeamentu, iha ezekusaun, iha administrasaun, pois é, tanba sá mak presiza? Tanba ami la inventa, la haree de'it katak, ui, ha'u la gosta ne'ebá, ui, ha'u la gosta ne'ebá, maka lae, Inspesaun Jerál do Traballu la'o hale'u mós. Iha okaziaun ne'e mós, Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, Gastão Francisco de Sousa, hateten, formasaun ida-ne'e importante atu hasa'e kapasidade téknika enjeñeiru munisipál sira, liuliu iha área fiskalizasaun no jestaun projetu infraestruturas. Inisiativa ne'e mai mós tanba iha fulan hirak ba kotuk, kuandu Primeiru-Ministru ho Ministru Estatál halo avaliasaun ba kondisoens mínimas iha munisípiu, ita haree katak asuntu importante, ita-nia rekursus umanus iha área infraestruturas nian. Tanba ne'e mak Diretór Ezekutivu halo inisiativa ida-ne'e, ohin ita bele hamutuk iha fatin ida-ne'e. I sei la loos mós, Primeiru-Ministru ami sei organiza mós ida kona-ba aprovizionamentu. Para hotu-hotu bele hatene oinsá aprovizionamentu ne'e lala'ok, para labele monu iha sala ne'ebé ke ita halo tiha ona. Partisipante ne'ebé partisipa iha formasaun ne'e na'in 56, kompostu husi tékniku PDIM na'in 28 no PNDS na'in 28, ho fasilitadór na'in neen husi asesór no tékniku seniór ADN. Ekipa kobertura, GMN.